Hello ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa, ia Garo Tin Formula channel-ona. Mijalniko bang·gija niplangchengna, mijalni tarikde 21, ja 11, 2022. Nambalara kal·aha, first round-o 91-ko kal·aha aro second round-o 65-ko kal·aha. Anga na·simangna house aro ending-ko mijal on·gipaniko bang·gija niplangna, na·simang niangaibo success ong·amo ong·jamo. Anga skanggipa house-ko mesokachengna, house anga 5-ko on·achim aro iakora value baksa on·amo, 5 aro 0. Ending-ko on·aha, ending-kode anga 6-ko on·a, uan 6-ni value-ara 1. Da·ode anga na·simangna ending-de namen success ong·e man·amo. Ia 91 kal·a, ending-de anga 6 aro 1-ko on·a, uni gimin mijalni video-ba namen na·simangna ending-de success ong·e man·ane. Aro anga na·simangna hit number-de 56-kosa on·achimne, 56. Iara ulta ka·ai second-osa re·baskaha, 65-mo, 56, 65. Jemangan second-naba tarie kal·a, ulta ulta dake kal·giparangde man·engen ine anga ka·donga. Aro ending ra·giparangde man·engen, anga minggnisan on·a ending-koba, 6 aro 1-ko, da·ode 1 ending-o re·baaha. Mijalni video-de anga na·simangna ending-de namen success ong·e man·ane. Da·ode joljol da·alna niangaignok, da·alba house aro ending-kode anga namen ra·baaha. Na·simang video-ko bon·e niemingna, na·simang da·alba ra·e nina gita man·gen. Da·alni tarikde 22, ja 11, 2022. Da·alni tarikmo, da·al Mongolbar. Anga joljol da·ode house-ko on·ataignok. Ia house ne. House-ko anga mingpraksan ra·baane, value baksasa minggni ong·aia. 8-ko on·atenga, 8-ni value-ara uan 3. Minggni gapahamo house-o. Da·ode ending-ko anga minggni dake ra·baaha. Uaba value baksasa ong·aiane. Ending-ode 5 aro 5-ni value-ara 0. Da·ode tarie kal·na gita namen na·simangna da·alde nama komia. Skanggipa na·simang 85-ko kal·na gita man·gen. Uni ja·mano 80, value baksaba na·simang tarie kal·bo 35 aro 30. Ian dake na·simang tarie kal·na gita da·alde altuane bang·ja nambal. Da·ode joljol anga normal nambalko na·simangna on·anga. Normal nambal-de anga da·alde bang·kale ra·baaha. Na·simang basee ra·na gitaba man·gen. Aro bon·eko ra·gopgenchim ong·oba, bang·ede loss ong·jawamo, re·bagenchim ong·ode loss-de dongjawa. Skanggipa anga 10-ko on·atna. Uni ja·mano 08, 81, 18, 89, 07, 12, 25, 50, 11, da·o minggni dongenga, 37 aro 75-ne. Bang·kalaha da·alde normal nambal-de, indiba na·simang ia angni on·atgiparangoni target ba na·simangni ra·na miksonge roa donga ong·ode, ukon na·simang ra·ataibojokne, bon·eko ra·gopna man·jagenchim ong·omaba. Na·simangni nanak krasusu dake nikgiparangko minggittamrang dakeba na·simang ra·atna gita man·gen. Da·ode hit nambalko joljol anga on·ataignok. Hit nambalkode anga bang·e ra·baja da·alde. Anga da·o hit nambalko on·atnamo. Hit nambal skanggipa 17-ko on·atenga. Uni ja·mano 23, 85, 83, ia 83-ne. Uni ja·mano 80. Hit nambal ong·a, mingbonga nambalrangko on·atenga. Iarangoniko na·simang bon·ekon ra·gopataibojok, 8 house-niko kal·genchim ong·ode, 85 aro 83 chance dongamo. Uni gimin na·simang iako ra·e nina gita man·gen ne. Anga bang·ede on·atja, na·simang iarangoniko minggniko na·simang 8 house-niko ra·genchim ong·ode 85 uan 83-ko kal·ani chance donga ne. De iarangkosan anga na·simangna da·alde house aro ending-ko namen on·atenga, na·simang an·tangtangni risk-o kal·bo. Direct number re·bajaomaba house aro ending-de success ong·tainaba donga, na·simang an·tangtangni risk-o kal·pabo ne.